Bismillahirrahmanirrahim. Li khamsatun utfi biha harral wabail hatimah al-mustafa wal murtada wabdahuma wa Fatima abdi gaduh anu lima anu sok matak maremkeun kana sagala pakeu jeung kasusah dipepeskeun li khamsatun utfi biha harral wabail hatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa Fatima kahijina Kangjeng Nabi kaduana Sayyid Ali katiluna Sayyid Hasan kaopatna Sayyid Husain li khamsatun utfi biha harral wabail hatimah al-mustafa wal murtada wabnahuma wa Fatima kalimah Siti Fatimah putra Kangjeng Rasulullah eta jumlah anu lima pangkat luhur bangsa soleh Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa najjina min corona amin ya Allah ya rabbal alamin.